Rohingya koume zindigir máze foóila bar bút goríbo hoódde yiánoré fúna zar. Goto hailla baade goto foór bút óibo hoódde yiánoré hóbor yiánoré faa giyé. Toi yián óilde ekkán dhoóñr ekkán añárár koumolla ekkán cúndoijja ekkán sunéri mouka. Ziyánor máze añárár koume elómdar ókkole, alem ulama ókkole, mastor ókkole, ustad ókkole, ítara beggúne select goríba de insán ibáre. Tuáñrár mon mozin 10 lak, 12 lak ziín manúic asé, iínor mon mozin select goríyore onora Rohingya murubbi basíyore UN Assemblyr máze zaiyore ham gorí faribán. Onorár kucícor máze onora tákiba. Onora ziyán goríba yiánoré añára behterín welcome gorí. Ar baár decóttu ziín niki dhail fiañs ókkol asé, ziín dhail fiañs ókkol gúrer, oinno oinno gurúfor, oinno oinno tonzimor supporter buli hoói, iínoré onora delete gorí do, iínoré onora cancel gorí do, iínor hotá nofúniyo. Eddur óile kafi. Ar video guñça fúni zaiba, fúni zodde ói tákile kessú faida faiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar Arkanor báiyain, Arkani báiyain? Bála asó né? Aziyar topic, Rohingya koume, Rohingya nosole, Rohingya zati báiye, Arkanor bacinda, Arkanor zobinottú foida óiye de, héndilla maincé añára, tuáñra zedún asó Rohingya, iín beggúne duniyar máze leader, leader. Leader hoile leader, Rohingya leader hoó de, leader. Neta, Bangla hotár máze neta hoó de. Ar endilla oinno oinno bácar máze oinno oinno torikale dhake. Endilla uggwá koumor murubbir talacor máze bicí deri ór asé de. Ar Rohingya koume bút diyóre, bút loiyóre, election goríyore, Rohingya koume uggwá nomainda basíyore, endilla banaibálla arzu gorédde bout bosór ói giyói. Zibár zoriya Rohingya koumor hók fa, zibár rasta híba loi zaiyóre kamiyabir sáte Rohingya koum success ó. Iín beggún goríbo de hone Allaye, mogor híbare usila banaiyóre insán íbare, híbar rasta yían dóriyóre insán ki gorón? Ummid gorón, acá gorón. Foila cúrur máze añára modot magi de Allattún. Allaye honó direct no de. Allaye honó uggwá insánor duara, ya honó uggwá gas gusálar duara no, honó uggwá tuáñttú búk laiggé, tuñí zongolottú áñçi zor, soódde eçe honó kessú nái. Biran moidan. Etúnor máze Allattún magor. Allaye asímma tuñí áñçi áñçi zaite zaite muúnthikká uggwá gas foijjé. Gas íbar dehódde beggún gulá entú loi loiyóre tuñí hé Allah cúkuriya adai goijjó. Amin. Endilla same to same. Yíayo insáne honó bála addóni bura, honó ekkán kussú di no fare. Bála, bura, nofa, faida, nuksan, beggún Allar torfóttu no de. Yíanoré biccác gorí ar añára yó héndilla ummid gorí de uggwá bála manúic aiyók, zibáye koumolla sóiyi gorí ham goré. Same to same endilla añárar koumor ehónor thaimor máze, Septemberor máze, uggwá añárar koumor nomaindi goríyore UN Assemblyr máze zaibo en hoódde, insán íbare añárar koume basíbolla sar. Ar Bangladecor sorkare endilla hére bút goríyore Rohingya koumor refugee campor máze entú uggwá murubbi tíya goráiyore íbare di feçáibolla báfer, sinta báfna gorér, plan program ói giyói, plan gorí félaiye. Íinor máze koume comment gorédde, báiyain de, kessú kessú báiyain de, social mediar kessú báiyain de. Beggúno no Rohingya. Social mediar máze kúb bicí asé gele 1000, 2000 manúic asé de. WhatsApp group ma bicí asé gele 2000, 1000 asé de. Ín ine fakka fakka sonar máze, sonar dhailor máze fiañs diye fán gúri gúri táke de. Ítara. Ítara duwá uggwá manúic ín ine, ó manúic ín inor hotá hoiyé né. Kessú óilde RSO supporter, fiañs gúro fán gúro de eçe, ar kessú ARSA supporter, camca gúro fán gúro de eçe, ar kessú óilde ARU zibá asé, Rezauddin na kutta, hítar camic ókkol, hítar fiañs ókkol. Yar baade ar kessú óilde Thankin kutta. Brukor, ai galo basa, Brukor president. Ure, te hítar fiañs guro banguro de hodún manúic asé. Iín. Yar baade ar hodún manúic asé de, oinno oinno insán ókkole ze zikká banai faijjé, uggúa uggúa babor dinna leader bonibálla, leader boni boni añí uggúa folanar president, folanar leader, folanar endilla, folanar endilla, en goródde, hítarar kessú kessú supporter ókkole bokkor zokkor hotá hoór. Hoódde yíanolla refugee mazé, refugee mazé edún manúic asé, híinottún gom haré lager. Onorá basiyóre ítara bano. Koume zeilla hogó hogó baár decót asé dé, hítara onorá banaiyóre, onorá UN Assembly mazé zaibou dé, íbar mazé manúic íbaré select goríyóre, manúic íbaré tuáñra di feçó. Íba ezzon háli ega zaibou dé no, ítarar team zaibou, aró 10 zon zaibou. 10 zon zai no faillé totally háñt zon manúic zaibou team or mazé, ek team ot. Te ede top level or fuain student ókkol iín rakó. Ar héndilla tuáñra ziín niki héçe zaiyóre hotá hoibó, manúic híndinor boyan eçé táite completely fit banai féla foribó. Rohingya koumor historical ziín niki óiye, iín beggún fit gorí lowa foribó. Héndilla goríyore, goríyore, tuáñrar gún tuáñra fáisala goró. Yían añára refugee camp or gún maincé goríbou de yían mazé añára bicí kúci, welcome gorí, yíanoré añára fosón gorí. Te hétolla hoóidde, eré ziín niki baár decór mazé fiañs ókkol mater, sona ókkol mater, sona feththa manúic, bura, zuna, endilla dhulluilla, endilla wagiri, Allo tama wagiri, baár decór mazé aiyóre, mari félai, mari félai, mari félai. Keén goré dé? Uçé guli gomaille mata, mari félai, mari félai, bro, bro. Ei ne, ki goré dé, duwá gomari sindine, betal goré dé. Te tolla, inor hono hóbor no funiba, hono hotá no funiba, hono hanot no golaiba. Tuáñra refugee mazé 10 lak, 12 lak manúic asé dé endine, ziyán gora fore enna nize bazi goriba. Te yián óile dur. Ar uggúa bái, zibar nam Mastor Dil Muhammod buli hoór, zibáye refugee camp or mazé aiyóre amanore cántire kayem goríbolla ham goijjé. Masha Allah, íba success óiye, íba bicí cúndor gorí ere ham mazé gorí faijjé dé dahá giyé. Alhamdulillah, Rohingya camp or, Rohingya refugee camp or mazé aman cánti Allaye diyé, en hoór. Allar hókum loiyóre manúic beggún sobor, thánda, hoijja fosad no gorér. Engilla óile Rohingya koume select híbare goille behétor óibo de yián dahá zar. Noóile héçe uggúa Mufti Zubair asé de híbare goille behétor óibo de yián dahá zar. Endilla aró oinno oinno báiyain ókkol, top level or elomdar báiyain ókkol bout asé. Héntu yó manúic aró hoggúa aní, uggúa uggúa Rohingya koumor héçe bout tonzim asé. Iínottú uggúa uggúa manúic aní, 10 manúic aní. Héndilla gorí tuáñra mocorar sáñte honó uggúa insánore select goillé yíanoré cúndor dahá zar. Manúic top level or ówa foribó, memory fit táa foribó, zuban clear ówa foribó. Manúic íbar memory ttú ham gorá foribó fole cúru. Zuban fit ówa foribó. Sobor ola manúic ówa foribó, thánda demak ola. Jozba ola yó no. Beci jozba ola óile sosora zaibi. Héntu Europe America ttú abar sosora yóre ikká tái zaibi, ikká no óibo. Tettolla endilla uggúa somojdar insánore onora ki goró? Select goró. Onora 10 lak, 12 lak maincé fosón goré de héndilla. Ede arekkán main ekkán big point asé, ziyán añí onorare hoi, añí suwal goijjí, ankarib ei suwal inor juwab diyóre aibó, añí zin topic loi suwal goijjí. Ere Rohingya koumor ziba nomaindegi goribo, manúic ibare 300 maincé, 3000 maincé, sorry, 3000 maincé ibare select goribo, vote gori gori. En hoór. In 3000 hoilla manúic óibo? fottí kemor murubbi ókkol, dhoóñr dhoóñr elómdar ókkol, dhoóñr dhoóñr héndilla high class or student ókkol, alem ulama ókkol. Te héndilla manúic íne select goríbo de yián. Te héndilla óile añár buzor mazé aiyér de yián behterín ekkán option, behterín ekkán point. Te ze manúiccáre select goríbo, íba óilde zibá onorá select goríba híba. Eddúror mazé halas, onoráre juab hín dilé, ze bái ottú aññí juab maiggí. Ehón Rohingyar refugee camp or mazé top level or mazé asé. Íbaye añálla hotá hoiyé, añáre voice message dil hodún aññí haçi félaiyi, ín tulíbolla ejazot nái. Ziyán híbaye añáre ejazot diyóre dibou, hénnan aññí onorár hañsé rakíyum. Zibá ehón Mufti Zubair tará asé, ítarar team loiyóre aññí hotá hoiyí. Toi direct zalloi hotá hoóre talloi hoiyí de. Ar ezzonor hotá ar ezzonottú fusár nogorí. Te héndilla óile aññí dekí de bála hodún option, bála hodún point. Ankerib gota hailla búro báingor. Sorry, gota hailla no, fóru, mazér din asé diriya. Fóru búro báingor. Toi búro óile, búror mazé koume kessú ham gorí faribá. Rohingya koume, Rohingya koumor báiyain de kucíc goró. Incállah, aññí dekí de behterín aibó de yián dahá zar. Te tolla, assalamu alaikum. Aziyar video eddúr, aziya honó supporter moporter ín nái. Kessú báiyaindor support gorár loiyóre gúm zai no farer manúic. Kessú báiyaindor support gorár loi fool ói zargói manúic. Kessú báiyaindor support loiyóre maincóre gail di mori zargói. Kessú báiyaindor support loiyóre nizore nize ficóttu fool ói zargói. Endilla endilla hálot dahá zar añárar koumottú. Gom nolager, báiyain ókkol, ín saiyóre. Etolla onora support goró, átiyar dóijje de zine sóiyi moidanor mazé zaiyóre lorai gorér, endinore support goró, sóiyi fight gorér de endinore. Selfie maribólla zadde inore no. Bangladecor hañsa hañsa gúri gúri dhañthi goríbolla no, inore no. Etolla behterín rasta dóro, behterín rasta ki goró? Kaim goró. Tuáñr monzil foijjonto tuñí foóñsi faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.